Ono što je iza nas i ono što je pred nama male su stvari u odnosu na ono što leži u nama. Ljubav prema sebi nije sebična. Ne možete istinski voljeti drugoga dok sada ne znate kako voljeti sebe. Nema smisla kažnjavati svoju budućnost zbog greške iz prošlosti. Oprostite sebi, izrastite iz toga, a zatim je pustite. Ako ne volite sebe, niko neće. Ne samo to, nećete biti dobri u tome da volite bilo koga drugog. Voljeti počinje od sebe. Ako tražite onu osobu koja vam je promijenila život, pogledajte se u ogledalo. Vjerujte u ono što vam srce govori, a ne u ono što drugi govore. Ako vaše saosjećanje ne uključuje sebe, ono je nepotpuno. Najprije volite sebe i sve ostalo se slaže. Zaista morate voljeti sebe da biste uspjeli bilo šta na ovom svijetu. Volite sebe bezuslovno, kao što volite svoje najbliže, uprkos njihovim greškama. Vjerujte u sebe i niko i ništa vas ne može spriječiti. U redu je izgubiti ljude, ali nikada ne izgubiti sebe. Vi sami, kao i bilo ko u cijelom univerzumu, zaslužujete vašu ljubav i naklonost. Zaljubiti se u sebe je prva tajna sreće. Ako imate sposobnost da volite, volite prvo sebe. Budite ponosni na to ko ste, a ne stidite se kako vas neko drugi vidi. Prava poteškoća je prevazići kako razmišljate o sebi. Razgovarajte sa sobom kao što biste razgovarali sa nekim koga volite. Ljubav prema sebi je samo prihvatanje. Postanite sebi prioritet s vremena na vrijeme. Nije sebično, to je neophodno. Šta mislite o sebi mnogo je važnije od onoga što ljudi misle o vama. Budite svoji, original je mnogo bolji od kopije. Vaša najveća odgovornost je da volite sebe i da znate da ste dovoljni. Da bismo uspostavili istinsko samopoštovanje, moramo se koncentrirati na svoj uspjeh i zaboraviti na neuspjehe i negativnosti u našim životima. Da biste voljeli ono što jeste, ne možete mrziti iskustva koja su vas oblikovala. Ljubav prema sebi, to ne znači da će se svi ponašati prema vama onako kako zaslužujete da vas tretiraju. To znači da im nećete dozvoliti da promijene način na koji vidite sebe, niti ćeš ostati da te unište. Volite sebe dovoljno da preduzmete radnje potrebne za vašu sreću, dovoljno da se oslobodite negativnosti, dovoljno da krenete dalje.